Gejalanya itu tergantung organ tubuh yang diserangnya. Misalnya dia ke kulit, bentuk gatal-gatal yang bentol-bentol, itu disebutnya urtikaria. Ada juga yang berbentuk seperti koreng itu eksim, itu disebutnya dermatitis alergika. Kalau dia menyerang ke pernapasan, bisa yang kayak bersin-bersin tiap pagi, bersin pilek nggak sembuh-sembuh, itu rinitis alergika. Bisa juga ke batuk-batuk sampai terjadi sesak, itu asma. Ada juga ke yang pencernaan, salah dikit diare atau muntah. Bisa juga ke sendi-sendi, jadi sendi-sendinya linu, misalnya makan apa jadi linu.